Herkese merhaba. Siberosfer'in bu bölümünde ödeme sistemlerindeki siber güvenlik konusunu konuşacağız. Stüdyomuzda Ödüyo Teknoloji Şirketi'nin kurucusu ve genel müdürü Erman Yapıcı var. Bugün dünyaya baktığımızda 2 milyar insan mobil ödeme yapıyor. Her yıl bu sayıya milyonlarca insan dahil oluyor. Yeni nesle bakıyoruz. Alışık olduğumuz kredi kartı sistemlerini artık hiç kullanmıyorlar. Telefonları üzerinden mobil ödeme yapıyorlar. Bu teknolojiler dünyada hızla gelişiyor. 26.300 adedin üzerinde şu anda teknoloji şirketi var, finansal teknolojiler üreten. 2027 yılına girdiğimizde 14.79 trilyon dolara ulaşacak bir hacim bekleniyor. Bu ödeme sistemleri üzerinden dönecek paradan bahsediyorum. Peki bu bize neler getiriyor? Dijital cüzdanlar, entegre ödeme sistemleri, arttırılmış gerçekliğin ödeme sistemlerine dahil olması, şimdi al sonra öde özellikleri, dijital para birimlerindeki yenilikler, bunların hepsi bize daha hızlı ödemeyi, daha çok indirim hakkını, dijital fatura gibi farklı kurumsal çözümleri getiriyor. Eş zamanlı olarak her gün daha siber riski yüksek bir ortamda, sanal dünyada bulunuyoruz. Peki gerçek hayatta neler oluyor, nelerle yüzleşiyoruz? Biraz bunlardan bahsedelim. Gündemde neler var? Erman bize biraz özellikle kurumların yaşadığı siber hacklenmelerden ve saldırılardan, olaylardan bahseder misin? Bu arada davetiniz için öncelikle çok teşekkür ederim. Dünyadaki aslında finansal teknolojilerin gelişimini ve mevcut durumunu çok iyi özetledin. Biz de ülkemizde aslında kredi kartıyla ödemeyi her alanda çok iyi kullanıyoruz. Özellikle pandemiyle beraber belli bir yaşın üstü de bunu çok kullanmaya başladı. Bu yaygınlaşmayla beraber internete açık olan kredi kartı sayımız inanılmaz fazla. Yani kapalı oranı çok daha az. Burada riski gözeten bireyler işte sanal kartlar açarak bunu yönetmeye çalışıyor. Oraya bir limitler vererek yönetmeye çalışıyor. Ama kurumlar tarafına baktığımızda kurumların kendi iç dünyasının içerisinde kredi kartı geçmesi zorunlu olan durumlar var. Regülasyonlar var ülkemizde. 5.000 TL'nin üzerinde nakit para almak yasak. Yani bir AVM'ye de gitseniz 6.000 liralık bir çanta da alsanız onu nakit alamıyorsunuz. Bir kartla ödemeyle almak Yani zorundasınız. zorunda kredi kartı Evet, kullandırmak zorunda. zorunda ya da havaleyle alması gerekiyor gibi bir süreç var. Regülasyonların da getirdiği süreçlerle beraber aslında bizim tarafta B2B dediğimiz bir dünya var. Yani aldığımız her şeyin, bir bardağın, bir çorabın ne varsa bunun bir B2B dünyası var. Bir üreticiden toptancı, oradan perakendeye inen bir dünya var. Kurumların en büyük problemleri aslında riskler buralarda dolanıyor. Şirketlerin WhatsApp gruplarında, satış gruplarında, finans gruplarında bütün müşterilerin kredi kartı resimleri dolu. Mail order dediğimiz o klasik yöntemle ödemeler alınıyor. Non-secure işlemler oluyor. 3D işlemler değil, doğrudan fiziksel post cihazının üzerinden numara girerek doğrudan bir çekim işlemi yapılıyor. Bu kartlar sonra imha edilmiyor. Zaten WhatsApp'la beraber yurt dışına da çıkmış oluyor veriler. Cloud'a taşınmış oluyor. O grubun içindeki bireylere baktığımızda bir arkadaşına telefonunu veriyor. Ailesinden birileri görüntülüyor derken o kart uçsuz bucaksız dağılabiliyor kart bilgisi. Bunun da şirketlerde çok fazla kötü senaryolarını yaşıyoruz. Hem personel bazında senaryolarını yaşıyoruz. Hem de kendi iş dünyalarında firmalar kötüye gidebiliyor. Finansal riskleri kötüye gidebiliyor. Bunu kötüye kullanabiliyorlar. Bireyler zaten kart resmini atmamalı ama kurumlar da bu işi yaparken de mutlaka kurumsal internet sitelerinden 3D Secure olacak şekilde banka postlarını yönetecekleri bir altyapıya sahip olmalı. Bu olmadığı sürece şu anda çok kötü senaryolarla hepsi karşılaşıyor diyebilirim. Tabii burada birçok KOBİ'nin işleyişinden bahsediyorsun. Tabii. Yani orada KOBİ'nin bir çözümü olmama ihtimali de var. Orada ne yapıyoruz? Mesela benim satışını yaptığım ürünün ödeme kısmı direkt benimle entegre olmayabilir. Yani benim o zaman bir teknolojiye sahip olmam gerekiyor ki bu dediğini yapabileyim. Tabii ki KOBİ olarak. orada ülkemizdeki regülasyonlarla beraber son 10 yılda çok büyüyen bir elektronik para kuruluşu ve ödeme kuruluşu alanı var. Burada aynı gün bir sanal posta sahip olabiliyorlar. Eskiden bunu almak çok daha zordu. Bir bankaya gidip sanal post dediğinizde bir e-ticaret, sepet görmek istiyor ama iş Evet. B2B vadeli çalışıyor ve ona sanal post vermiyordu. Bugün kurumsal internet sitesinden ödeme alabilecekleri çok iyi altyapılar var ve bunu da kendi hikayesinin içinde alabiliyor. Yani şu değil, ben bir tane ödeme sayfam var, insanlar girsin oraya ödeme yapsın değil.
Ben vadeli çalışıyorsam vadesi geldiğinde ödeme linki gönderiyor, ödemeyi alıyor geliyor. Ben Gökçe ile peşin çalışıyorsam siparişi işlediğim anda ödeme linkini alıyor geliyor. Yani oradaki sürecinin arasına giriyor artık teknolojiler. Ya yönetebiliyor nasıl ödemeyi tabii alacağını ki. kendisi. Yani buradaki aslında ERP'ler, bankalar, ödeme kuruluşları ve müşteriler, oradaki müşterilerin arasındaki bu ödeme sürecinin akışını kendisi artık yönetebiliyor. Ama bunun farkında olmalı ve güvenli alanda, safe alanda bunu yönetmesi gerekiyor KOBİ'lerin. Bu bilinçte olması gerekiyor. Bunu sağlamadığı süre boyunca da her zaman riskler çok büyük. Tabii bu çok büyük bir davranış değişikliği ya. WhatsApp'tan bilgi atmak o kadar kolay ki hayatımıza çok entegre. Bunu hiç farkında olmadan hepimiz yapıyoruz. Evet. Ya yurt dışına çıkıyor dedin ya o bilgiler. Tam olarak neyden bahsediyorsun? Nasıl bir risk almış oluyoruz? Aslında şöyle, KVKK gereği aslında müşteri bilgilerimiz ve müşteriden aldığımız sadece kredi kartı resmi değil, hiçbir bilgiyi yurt dışındaki sunuculara taşıyamıyoruz. Yasak. Bir aydınlatma metniyle bunu yurt içinde tutmamız gerekiyor. Yurt dışındaki sunucularda taşımamız gerekiyor. Siz bunu WebSocket mantığını kullanan WhatsApp'a gönderdiğinizde de veri aslında yurt dışına çıkmış oluyor. Mail ile gönderdiğinde yine yerelde bir mail hizmeti almadığı için yine yurt dışına çıkmış oluyor. Ve burada sosyal mühendislikle beraber çok rahat bu bilgileri alınabiliyor. Bugün işte maillere gönderilen o oltalarla beraber çok rahat o veriler çekilebiliyor. Her biri bir risk. O yüzden tamamen SSL'i verilmiş 3D Secure olan o sayfalar üzerinden hiç kart bilgisini kendisine almadan kendini safe alanda tutarak ödeme alabileceği, müşterinin girdiği ekranla bankanın otomatik entegre olduğu bir dünya sunmamız lazım. Yani KOBİ'nin kendi web sitesine aslında farklı bir üçüncü ödeme teknolojisi sağlayıcısını mesela ödüyor'yu entegre etmesi. Evet. Onun üzerinden ilerlemesi. Aynen öyle. Bir subdomain ile beraber bu aynı zamanda mobil uygulamayla da işte çeşitli şimdi hepimiz elektrikli araçlara geçiyoruz. Şarj istasyonları. Şarj istasyonlarında ödeme yaparken yine bir mobil uygulamada QR işte bir sigorta acentesinden bir şey alırken orada nasıl bu alışkanlıklarımız varsa çeşitli alışveriş sitelerinde nasıl bir alışverişimiz varsa B2B dünyası da buna alışmalı. O yüzden binlerce KOBİ'nin bu yaptığı hatadan bir an önce vazgeçmesi gerekiyor. Çünkü her gün birilerinin başına bir işler geliyor ve ne yazık ki millet olarak başımıza bir iş gelmeden böyle bir sisteme geçme alışkanlığımız ya da zorunluluk olmadığı sürece geçme alışkanlığımız olmadığı için siber tarafta ciddi problemler yaşıyorlar. Evet. Şu an belki bizi izleyen KOBİ'leri kaybettik bile yani. Devamını duymak istemeyecekler. Şimdi orada da şöyle bir konu var. Tamam kendi web sitesinde bir link. Bu sefer web sitesi kopyalanarak yapılan hırsızlıklar da oluyor ya. Hatta belki seninle konuştuğumuz örnekten bahsetmek istersin. Evet. O çok çarpıcı. Bu sefer öyle bir risk geliyor. Orada da tamamen aslında bireysele döneceğiz. Bireysel tarafta biz bir alışveriş yaparken, bir yere ödeme yaparken mutlaka URL'i bir kontrol etmeliyiz. Linkini yani web sitesinin linkini kontrol edeceğiz ve gerçekten o sayfa mı değil mi teyitli gitmemiz lazım. Burada çok benzer isimler olabiliyor. İşte araya tire koyuyor, nokta koyuyor gibi böyle çok çarpıcı alanlar olabiliyor. Biz de bir yandan banka tarafında size gelen ödeme yapıyorsunuz diyelim. SMS'le gelen o firma ünvanını da iyi bir check etmeniz gerekiyor, kontrol etmeniz gerekiyor. Orada farklı bir ünvan yazıyor, farklı bir firmanın adı yazıyor. Sonuçta o başka bir yerin sanal posu. Siteler kopyalandığında. Şifre geldiğinde mesaj. Evet. Hangi firmaya ödeme gittiği bilgisi var aslında. Aslında var. Diyorsun. Türkiye'de şeyde çok ya insanlar orada da karıştırıyor işte. Erman Yapıcı diye bir şirket var ama ödeme yaparken işte EY İnşaat Limited Kuyumculuk diye böyle marka gittik. ismiyle şirket ismi farklı farklı olabiliyor çoğu zaman. Buna iyi dikkat etmek gerekiyor. Bu grupları iyi anlamak gerekiyor. Zaten alışveriş yaptığımız yerler, e-ticarette ya da ödeme yaparken bildiğimiz yerler. Hani B2B tarafı için konuşuyorsak zaten adamla ticaret yapıyorum ve fatura geliyor ve ben bunu ödüyorum. O yüzden karşı tarafın ünvanını biliyor gibi davranmam gerekiyor. Bunların hepsi önemli. Seninle konuştuğumuz şeyde de çok kısa böyle bahsedeyim. Bir müşterimiz var, restoran zinciri, önde gelen restoran zincirlerinden bir tanesi internet sitesinden rezervasyon alıyor. Rezervasyon sitesini kopyalamışlar. Ön tarafta bir ödüyor yok ama bizim servisleri kullanıyor, bizim post servislerini kullanarak bu işi yapıyor. Ve bu siteyi kopyalamışlar. Kopyalayarak o restoranda rezervasyon ve bir sanatçının bileti satılıyor. Kopya sitede. Aslında o gün orada böyle bir etkinlik ve konser yok.
İnsanlar da giriyor. Bir tanesinden çok büyük bir meblağ çekilmiş. 80.000 TL'ye locadan yer almış. Olmayan konserin locasında olmayan yer alıyor. aynen öyle ve günün sonunda da işte şık giyinmişler, kapıya gitmişler ve öyle bir konser yok. Arka tarafta incelediğimizde oradan geçen transaction bir kuyumcuya gidiyor. Kuyumcudan o kadarlık bir altın alınıyor. Kuyumcu zaten kendi internet siteme gelmiş ve bir ürün alınmış. Ben de teslim ettim diyor. Onun da yapacağı bir şey yok. Onu da takip etmesi çok zor. Yani o sanal hareketi direkt kuyumcunun sitesine entegre ediyor. Oradan da satın alıyor. Ve o tutar kadar bir altın satın alıyor. Bunların hepsi hazır, belli. 80.000 liranın karşılığında 80.000 liralık oradaki bir sepet belli ve doğrudan oradan alışverişini yapıp tamamlıyor. Burada işte aslında restoran ve kuyumcu başlığı gelen SMS'te çok net olmalı ve burada bireysel olarak buradaki farkındalık içinde olmamız gerekiyor. Restoran mağdur, kapıya insanlar gelmiş, öyle bir konser yok. Keşke konser olsa içeriye davet ederiz, misafir ederiz diyor, öyle bir şey de yok. Ve günün sonunda herkes mağdur olmuş durumda. Kuyumcu kendini aklamaya çalışıyor, biz böyle bir şey yapmıyoruz diye. Başımıza gelebiliyor. Bunların hepsini önlemek adına ne yapmak lazım? Aslında kendi sitesindeki çalıştıkları dijital ajanslarla beraber kendi ekipleri, pazarlama ekipleri Google'da aramalar yapması gerekiyor. Bugün HGS'nin de başına geliyor. HGS yüklemek istediğinizde bir sürü kopya siteler geliyor. Arka tarafta gidiyor. Yine bizim başka bir müşterimiz de Apple partnerinden gitmiş ürün almış. Aslında adam HGS yüklemek istiyor gibi. Çok HGS yüklediğini sanıyor ama başka bir satın alma yapmış aslında. Evet. Yani burada büyük sıkıntılar. Bunların hepsine bireysel olarak çok dikkat etmemiz gerekiyor. Buraya kart bilgilerimizi girdikten sonra da böyle bir şey olduğunda benim önerim hemen kartı iptal edip değiştirmeleri. Çünkü o kart bilgileri de artık kopyalandı ve başka yerlerde küçük küçük meblağlarla denenmeye başlıyor. 300, 500, 300, 500. Şu an hepimiz o kadar kartımızdan bir şeyler çekildiğinde fark etmiyoruz bile ne olduğunu. Evet. Bireysel tarafta da böyle sıkıntılar var. Tabii 3D konusu var ya, 3D aktifse, yani mesajla satın alma aktifse, kart bilgisi çalınsa da bu bireyselde 3D aktif edemiyorsunuz. Bu postla alakalı bir konu. Ben 3D ile almak zorunda değilim. Yani ben 3D'siz işlem yapmayacağım demiyorsun. Değil o. Değil. Altyapı sağlayıcısının tercihi. Aynen öyle. Oradaki çekim işlemi non-secure bu işlemi geçirebilir. Bir de tabii orada şöyle bir şey var. Altyapı sağlayıcı 3D ile ilerliyor. Tamam, yine de dolandırıldım. Bu sefer itiraz edemem o ödemeye. Çünkü bana mesaj gelmiş, şifreyi de girmişim ve ödemeyi yapmışım, değil mi? Bankaya itiraz edemiyorum o zaman. Yine itiraz edebilirsiniz. 540 gün iade hakkınız var, itiraz hakkınız var bir çekim işleminden sonra. Mesajla olsa bile, 3D olsa bile. Şöyle bir senaryo söyleyeyim. Ben gittim bir mobilyacıdan mobilya aldım. Bana da dedi ki 3 ay sonra teslim. Bir deadline verdi. Ama o ürünü teslim etmedi. Teslim ve oradaki kargo fişi ya da teslim tesellüm fişi çok önem arz ediyor. Ben bu ürünü almadım dediğinde karşı taraf onu evet ben bunu teslim ettim demesi gerekiyor. Ya da bir uçak bileti aldıysanız uçtuğunuzu kanıtlaması gerekiyor gibi. Peki o örnekte altın almış ya kişi. Evet. Altın teslim almadı ama çok belli. Şöyle kartı geçen işlemle alakalı kart sahibiyle teslim alan fatura başlığı farklı olabilir. Evet. Yani ben Erman olarak sizin kartınızı kullanarak bir işlem yapabilirim. Babamın, annemin kartıyla. Bunda yasal bir engel yok. Bunda yasal bir engel yok. Nereden ödemeyi aldığının önemi yok. O yüzden o teslim ettiğine dair belgeyi sunduğu için para iadesi olmuyor. Çünkü o ürün ondan çıkmış. Ama bireysel olarak yaşadığımız sorunlarda eğer bir ürünü ve hizmeti size sağlamadıysa 540 gün boyunca itiraz hakkınız bulunuyor. Tabii bu sefer kurumların mağduriyeti de gündeme geliyor. Tabii ki. Kullanıcı kötü niyetliyse o hizmeti alan, bu sefer onun kötü niyetinden dolayı hizmeti almış olmasına rağmen kurumdan hizmeti almadım diyebilir. O da ayrı bir zarar yaratabilir. Bunu da çok yaşıyoruz. Özellikle turizm sektöründe yabancı müşteriler geliyor, tatilini yapıyor ve ülkesine döndüğünde itiraz ediyor. Ben böyle bir tatil yapmadım, gittim yer yok dediler, beni dolandırdılar şeklinde. Tatilini yapıp chargeback dediğimiz o konuya gelen çok fazla mağdur olan turizmcimiz var. Yani o zaman turizmcinin de şunu yapması lazım, değil mi? Elle imza alacak faturaya. Tabii ki. Ya da bir şekilde bir belge oluşturacak, yani resmi şekilde ulaştıracak bu belgeyi. Mutlaka. Buradaki süreci de o yabancı misafir bilmediği için Türkiye'de yurt dışındaki ülkeler gibi zannediyorlar. İşte yurt dışına çıktığınızda bir otelde pasaport kaydı, resmini çekelim, taratalım, böyle bir şey yok.
Türkiye'de bunların hepsi kimlik bildirim sistemiyle emniyet güçlerine bildiriliyor. Geldi, konakladı bu akşam burada gibi. Türkiye'de böyle bir regülasyon olduğu için onun farkında değiller. Çok rahat bir şekilde kanıtlıyoruz ve gönderiyoruz. Ama bu girişimler her zaman var. Yani yine de para kaybına Tabii bu tabii. dolandırıcılık oluyor yine bu Tabii ki, arada. tabii ki, Bu tabii ki. sefer kurumlar para kaybediyorlar. Aynen öyle, aynen öyle. Peki burada şöyle bir handikap var ya, şimdi ödüyor, bu altyapıları sağlıyor. Diyelim ki işte benim firmama sağladınız ama ben dolandırıldığım için ya da hacklendiğim için altyapıyı kötü niyetli bir şekilde başka hackerlar kullanabilirler benim üzerimden. Doğru. Yani bunları sen tespit edebiliyor musun ödüyor olarak? Bu durumda ne yapılıyor? Şu Kim orada fraud setlerimiz var aslında. Yani tek seferde deniyor mu? Giriş süresi nasıl? Bu kartla ilgili bizim arka tarafta istihbaratta bir kart çalınma vesaire bildirimi yapılmış mı? Daha önce bu ticaretin içinde böyle bir giriş yaparken bizde bir B2B olarak bir bayi kodu vesaire girilmesi gerekiyor. Girmeden Evet. serbest ödemeyle mi gelmiş gibi aslında orada kullanım alışkanlıklarına göre arka tarafta müşterilerimizin belirlediği kural setleri var. Bu böyle olursa böyle olursa engelle, blokla, çekim işlemi esnasında 3D sayfasına hiç yönlendirme gibi kural setleriyle beraber burayı tamamen katı kurallar koymak yerine müşterimizin ile beraber kurgulayacağımız sürükle bırak yöntemleriyle yaptığımız sistemlerle yönetmeye çalışıyoruz. Yani KOBİ'ler mesela orada önlemlerini alabiliyorlar Tabii ki, arka tabii ki, tarafta. tabii ki. Sizinle birlikte. Bazı KOBİ'ler var CVV'siz işlem yapmak istiyor. Yani ne 3D ne CVV hiçbir şey olmasın, ben kart bilgisini çekeyim hemen çekilsin istiyor. Buna imkan var mı? Buna imkan var. Eğer banka bu imkanı okeyliyorsa onun için tamam çok diyorsun. riskli. Çok riskli ama özellikle sigorta sektörü işte her ay düzenli benim sigortamdan kesilsin dediğinde toplu kart bilgileriyle beraber çekiliyor. CVV ya da 3D dediğinde her ay o insandan şifre çok zor. O tarafta bu şekilde ilerliyor. Ben eş zamanlı sigortacıyım bu arada ondan. Onu da gülmenden anladım direkt. Evet, Sizin evet. sektörde böyle çok fazla örnek var. Her şey dijital, her şey uzaktan ve Evet. çok eskiden beri böyle. O dönüşüm ama buna rağmen o kadar hızlı değil yani. Değil. Tabii maliyetlerin de burada etkisi var. Çalışan maliyetlerin artması da bir handikap ya da sürenin azalmaması. Bu araçları kullandığında bazen operasyon süren artabiliyor. Yani çok neden olabilir. Doğru. Kart saklama dediğimiz bir hizmet var aslında. Bu güvenli ortamda PCI DSS sertifikası ile beraber kart saklayabiliyorsunuz. Kart saklayan kurumlardan hizmet aldıklarında aslında buna gerek yok. Hala bu tarz işte CVV'siz, non-secure işlem yapayım, ben kartları kendi elimde tutuyorum dediğinde aslında regülasyona uygun değil. Kart saklayan firmalardan bu hizmeti alarak o kartları hiç kendinde değil de ilk işlemi yaptığında müşteriye kaydettirerek ve her ay düzenli oradan ödemelerin geçmesiyle beraber kendini de safe alanı tutuyor, müşteriyi de safe alanda tutuyor. Yani Buna yatırım istese- yapması gerekiyor. Firma istese de Tabii ki. kartları saklama hakkı yok. Yok. Ama saklama fonksiyonunu kullanmak istiyorsa gidip kredi kartını saklayan bir firmadan hizmet alması Doğru. lazım. Yine yasal olarak uygun olan firmada tutuluyor bilgiler. Onun Doğru. üzerinden Doğru. alacak Orada bilgiyi. da firma o kart bilgilerini o firmaya gönderemez. Yine müşteri çekim işleminde ben bu kartımın saklanmasını istiyorum demesi gerekiyor. Onun beyanı önemli. Müşterinin beyanı önemli. Müşterinin beyanı önemli. Aslında çok güzel. Bu müşteriyi koruyor. Firmayı Firmayı koruyor. da koruyor. Doğru. Diğer firmada kart saklama işlevini yerine getiriyor O kadar. sadece. Herkes Direkt kendi onu işini yapıyor. Evet. Ya tabii ki teoride anlatınca çok güzel, çok muazzam. Doğru. Hani uygulama ayrı bir marifet sanırım. Doğru. Peki burada şeye gelelim biraz. Yani işte online ödeme sistemleri kullanılarak kara para aklama işlemleri oluyor. Mesela bu HGS örneğini söyledin. Bunun gibi konular var. Tamam, burada kullanıcının sorumluluğu var. Doğru. Satışı yapan firmanın sorumluluğu olabilir. Eğer kötü niyetli olan kurum o değilse. Bu ödeme altyapılarını sağlayan firmaların sorumluluğu ne? Aslında bunu üç bacaklı. Yani üye işleri dediğimiz ilk fraud bu kara para ayaklama ya da sahtecilik kopya kartın kullanılması ile ilgili ilk konu o kartı çeken üye işlerimiz yani firmalar, KOBİ'ler. Evet. İlk kontrol onlarda. Çünkü kimin kartını çektiğini, o kartın nereden geldiğini, nasıl bir işlem olduğunu ilk onlar biliyor. Evet. Birinci sorumluluk onlarda. İkinci sorumluluk ödeme kuruluşu ve bankalarda. Ödeme kuruluşu ve bankalar bu gelen kartla ilgili arka tarafta onlarca algoritma var. Aslında onlara bildiriliyor ilk. Bizler bilmiyoruz teknoloji altyapılı sağlayıcılar olarak. Bu kart çalıntı bildirimi oldu mu? Ne durumda?
Ona bir limit veriyorlar. Kart alır almaz 200 bin lira limiti var diyelim. 200 bin liralık çekim işlemi denendiği anda çekmiyor. İlk işlemlerde Evet. bildiriyor. Buna göre setlerin hepsini bankalar uyguluyor. Üçüncü aşama biz Ama size bu bilgi gelmiyor. gelmiyor tabii, Yani, bilmiyoruz. Bana tamam. bilgi gelmiyor derken şöyle geliyor. Çekim işleminin için ben bankaya altyapıdan gönderiyorum transaction'ı. O da bana success deyip okey ya da hayır diyor. Hayır derse nedenini yazıyor. Kaç numaralı hatayı verdi, ne hatayı verdiyse ben ona göre biliyorum. Ama bize toplu olarak şu kartlardan işlem gelirse buna no deyin demiyor. Tamam. O yüzden biz üçüncü aşamadayız. Biz teknoloji sağlayıcısı olarak bu bilgiler olmadan gelen harekete göre, oradaki doldurulan bilgilere göre ve işlem türüne göre anlamaya çalışıyoruz konuyu ve onaylasak bile arka tarafta aslında bekletiyoruz bu işlemi. Bekletip Yani bu inceliyoruz. şüpheli bir hamledir diyorsun. Evet. Bekletiyorsun. Dönüyoruz firmaya, diyoruz ki bu işlemle ilgili kestiğin faturayı bize gönder. Bu işlem ne işlemi? O arada aslında onu okey çektim diyorum ama provizyonda bekletiyorum. Arka tarafta Çekilmiyor. çekilmiyor. Bekletiyorum, faturayı soruyorum. Okey mi? Bu ne için verilmiş bu hizmet? Gerçekten o kişiye mi verilmiş? Nedir? Bunu sorguluyorum. Sonrasında işlemi Peki bu onaylattırıyorum. senin yasal olarak sorumluluğun mu? Sen firma olarak bunu tercih mi ediyorsun, bunu yapmayı? Regülasyonlarla beraber bütün elektronik para kuruluşlarının zorunluluğu. Onlarla beraber birlikte yapıyoruz bunu. Hani bankalar ve ödeme kuruluşlarıyla beraber birlikte bu şekilde gitmek istiyoruz. Safe alanda gitmek istediğimiz için yapıyoruz. Evet, hepsi yapmak zorunda yani. Evet, yapmak zorunda. Yani burada ama şöyle subjektif bir konu var ya, bunun şüpheli bir işlem olup olmadığını senin tespit etmen gerekiyor. Ya her işlemi sorgulayamazsınız. Günde binlerce Evet. transaction oluyor. Sadece özellikle yeni çalışmaya başladığımız kurumlarda ilk işlemlerin hepsini denetlemeye çalışıyoruz. Ya da meblağa bakıyoruz. Meblağa bakıp diyoruz ki ya bir anda 4 milyon 5 milyonluk bir kredi kartı çekilmiş. Bu nedir? Ya da bugüne kadar algoritma bakıyor, ortalama günde 50-60 bin lira ciro yapan yer bir anda 400-500 lira çıkmış. 1 milyonlara çıkmış. Bu nedir? Hani buradaki geçiş bir anda ne oldu? İşler çok iyi mi açıldı gibi sorguluyoruz. İlk POS'u ve sistemi kurarken de bakıyoruz. Gerçekten deposunda o ürün var mı? Fiziksel arkadaşlar gidiyor. Bazen fotoğraflar istiyoruz riskli görürsek. Çünkü çok fazla dolandırıcılık var. Sonrasında da bu işlemleri ara ara belirli dönemlerle kontrol etmeye çalışıyoruz. Ve böyle sahada bildirim yapma sorumluluğunuz var değil mi? Evet, Şüpheli işlem olursa. buradaki şüpheli işlemlerin hepsi anlık olarak bildirilmek zorunda. Her ödeme sistemi, teknoloji şirketi Doğru. bunu tespit ettiğinde bildirmek zorunda. Ödeme kuruluşu ve elektronik para kuruluş lisansı olan tüm işletmelerin bunu zaten risk birimi var. Yani Merkez Bankası'nın zorunlu tuttuğu içeride bir risk birimleri var. O risk birimleriyle beraber bunu bildirmek zorundalar. Bu şüpheli işlemlerin hepsini. Sadece burada mesela şu bende soru işareti. Tamam, Türkiye'de var ama sanal dünya çok global. Türkiye'deki yerde bildiriyorsun, masaya bildiriyorsun, bir yerde toplanıyor bu veriler. Ama küresel olarak toplanmıyor belli bir noktada. Tabii ki yani buradaki şüpheli işlemi yapan kart bilgisi yurt dışında işlem yapmaya devam edebilir. Ama Türkiye içerisinde yapılan bir şüpheli yabancı kartın bildirimi o an takası gerçekleştiren banka üzerinden doğrudan tüm bankalara bildiriliyor. Ha, tamam, oradaki iletişim bankalar arasında hemen oluyor zaten. Tabii ki. Güzel, küresel bir koruma alanı Evet. yaratıyor bu da. Türkiye içinde küresel bir koruma, yani yabancı kartların burada yaptığı fraud işlemleriyle ilgili bir alan var ama tabii ki ya Türkiye'deki bir frauda takılmış bir kartın yurt dışında kontrolü çok zor. Evet, yani Türk çalıntı kartı yurt dışında işlemler Evet. yapmaya devam Devam edebilir. edebilir. Oradaki yine O tespit edilemiyor. o bildirilesiye kadar bir süre geçiyor. Yine bildiriliyor ama Evet. o süre içerisinde birçok şey olabilir. Anladım. Yine yani kullanıcıya çok şey düşüyor aslında. Tabii. Bir iki tane veri paylaşacağım. En çok para transferi yapılırken ve dijital varlıkların transferi sırasında zafiyet oluşuyormuş. Yani çok finansal kayıplar en çok buralardan. Özellikle kripto para piyasalarını düşünürsek ve o tarafta çok aktif olan bir ülke olduğumuzu düşünürsek 2025 yılına kadar 6 milyar dolara ulaşacak bir zafiyet maliyete çıkacağı tahmin ediliyor. Bu da yine çok yüksek. Aynen öyle. Orada hani özellikle kripto paralar tarafındaki transaction'larda olan zafiyetlerle ilgili eklemek istediğin bir şey var mı? Yok, oraya da ülkemizde regülasyonlar geliyor. Geçen hafta Ekonomi Bakanımız bir açıklama yaptı, bununla ilgili çalışmalar yapıyoruz diye.
Yine Türkiye'de gri alanda bir iş. Gri alanda olduğu için bütün riskleri açık aslında. Bir regülasyon olmadığı sürece Otorite de yok. otorite de yok. O Evet. yüzden kontrol de edilemiyor. Belli bir kalıbı yok, çizgisi yok. Nasıl yapılması gerektiğiyle ilgili herkes başka bir şey biliyor. O yüzden Evet. çalınma riski zaten çok açık ülkemizde. Regülasyonlar gelirse kredi kartında olduğu gibi orada da sınırlar belirlenir. Bütün bu işi yapan firmalarda, bireylerde hepsi bir kontrol altına alındığında bunların hepsi yavaş yavaş eriyerek gidecek. Tabii ki yine olacak, olmayacak demiyorum. Evet, Ama süreç çok daha değişiyor zaten. azalarak yok olmaya doğru gidecek diye Evet. düşünüyorum. Ya işte orada hangi konuda bir otorite olsa orada özgürlük kısıtlanıyor ya. Hani iyi tarafı bu hikayede o Doğru. sınırlar herkesi koruyor aslında. Evet. Peki Türkiye'deki böyle farklı kültürel davranışlardan kaynaklı uygulamalara bakarsak mesela taksit çok fazla var. Seninle konuşmuştuk bu taksiti konusu. Hani yurt dışında anlaşılmayan hikayeler. Ya bir kere ülke olarak enflasyonu yaşıyoruz yıllardır belirli dönemlerde. Hep enflasyon var. Bu enflasyonun getirdiği bizde de alışkanlıklar var. Yani kredi kartına taksit konusu ülkemiz için çok önemli bir konu. Yani bir şey alırken kaç taksit? Kasada ben hiç taksit aklımda yokken bir şey alırken taksit yapalım mı? Soruları hepimizde böyle bireysel günlük hayatımızda karşılaşıyoruz. Bu B2B dünyada da böyle. Çünkü kart limitleri çok yüksek ve aldığınız ham madde olabilir, işte al sat yapacağınız bir ürün olabilir ve finansmanı aslında o kartlara yıkıyoruz. Burada da böyle sektörler var ki atıyorum ısıtma soğutma sektörü şimdi aklıma geldi. Evime bir tane kombi alacağım. 6+3 veriyorum. 6+5 veriyorum gibi. Hani bunu da 3 ay öteliyorum. Hani 3 ay sonra başla gibi hikayeler başlıyor. O yüzden ülkemizde bu çok fazla ürün bazında artmış durumdaydı. Bir ara 18-24'lere kadar çıktı. Şimdi regülasyonlarla beraber kısıtlamaya çalışıyoruz. İşte elektronik ürünlerde artık tek çekim. Gıdada tek çekim. Evet. Kurumsalsan şirketin alıyorsan taksit yapıyoruz. Kurumsal kredi kartlarına gibi. Yavaş yavaş işte kuyum sektörüyle beraber aşağı doğru taksitler sınırlandırılmaya çalışılıyor. Bu da birçok sektöre daha önümüzdeki dönemlerde gelecek gibi. Yeni Kısıtlama gelecek. kısıtlama gelecek gibi çalışmaların olduğunu duyuyoruz ve okuyoruz. Kısıtlamalar gelerek yavaş yavaş biz de oraya doğru geçmeye çalışıyoruz. Ama yurt dışında zaten hiç böyle bir şey yok. Kredi kartı kullanım oranı zaten çok düşük. Öyle herkes de kredi kartı göremiyorsunuz. Banka kartı genelde Evet, debit kullanılıyor. kartlarla bu işler oluyor. Evet. Cüzdanlarla oluyor. Şu an ülkemizde cüzdan kullanımını insanlara kullandıramamamızın sebebi, bu kadar yaygınlaşmamasının sebebi de herkesin cebinde kredi kartının olması. Yani ön ödemeli kart yerine kredi kartınız varsa tabii ki onu kullanırsınız. Bir maliyeti Evet. yoksa da. Neden ben peşin paramı alayım kullanayım durumuna geliyorsunuz. Yurt dışında bu çok daha keyifli. Debit kartlar daha çok ön ödemeli kartlar ve bunu da teknolojiyle bağlayarak, teknolojik ürünlerle ödemeler sağlayarak artık kimse cebinde kart da taşımıyor orada. Evet. Teknolojik ürünlerle beraber ödemelerini yaparak hayatlarına devam ediyorlar. Peki bu siber risk açısından baktığında yani kıyaslayabiliyor muyuz sence? Mesela taksitli olan bir ödemenin kullanıcının farkındalığının düşmesi dışında siber riski arttırdığını düşünmüyorum ben. Ya Takip etmesi zorlanır kullanıcının. şöyle düşünmüyoruz. Taksitli işlemlerde farkında olmadan yapılan işte kart bilgisi kopyalandıysa ve belirli dönemlerde onun kartından işlemler geçiyorsa taksitli işlemler ay sonundaki hesap özetinde küçük küçük meblağlar olduğu için farkına varamıyorlar. Evet. Sadece böyle bir risk var. O yüzden bilerek hep taksitli geçiyorlar. Taksitli geçerken ya ben ayda işte 1.000 lira, 1.500 lira, 300 lira bir şey varmış. Hani bu neymişi anlamaya Sorgulamayabiliyor genelde. ve 3 ay sonra ya ben buradan ne aldım dediğim çok fazla bireysel. Gerçekten aldıysak da ne aldığımızı da hatırlamıyoruz. Evet. Böyle bir şeyin içindeyiz. Çok fazla çünkü hareket yapıyoruz kartlarımızda. Her şeyimiz kartla döndüğü için hatırlamıyoruz. Sadece böyle küçük bir risk var. Eğer çalındıysa, kopyalandıysa o taksitlerin nerelerle ilgili olduğunu hafızamızda tutmamız lazım. Gerçi artık ben kendim çok fazla o hesap özetlerine de ay sonlara bakmıyorum. Bu kadar gelmiş deyip geçiyoruz. Evet. Yani İşte tek tek ne almışımı bakmak kontrol etmiyorsun. ben etmiyorum. Çünkü artık birden fazla kart kullanmaya başladığınızda o ipin ucu kaçıyor bende. Evet. Ya orada da belki farklı çözümler göreceğiz işte bunların Evet. analizleri. Doğru. Hani sen nasıl müşterinin için takip ediyorsun ortalamanın üstünde bir satış yapılmış diye. Kişinin kendi davranış datası da incelenip bunun hakkında bilgi veren uygulamalar Bununla kullanmaya ilgili de başlayacağız. çok küçük bir şey söyleyeyim. Açık bankacılık regülasyonu ile beraber geçen sene işte yavaş yavaş
Bu taraf ayağa kalkmaya başladı. Banka hesaplarının görüntülenmesi ve hesap hareketlerinin tek yerden yapılması. İşte bankalarımız bildirim yapıyor. Diğer bankalarınız da gel ekleyin gibi. Evet. Şimdi bu konu kredi kartlarına da geliyor yavaş yavaş. Ha. Önümüzdeki dönemde onu da bekliyoruz. O zaman da bütün kredi kartlarımızı tek yerde görüntüleyip bütün hareketleri görüp ve hangisinde ne limit var yönetebileceğimiz bir dünyaya doğru ülkemizde Bunların geliyoruz. hepsi entegre olacak Evet. ve kullanıcı bir yerden görebilecek. O zaman kontrolü aslında siber riski ve kontrolü çok daha kolay olacak bireyler için. Evet. Çok güzelmiş bu. Aynen. Kurumlar için de yine aynı şekilde. Ya biraz şuna değinmek istiyorum. Ödüyor 5 milyon dolar yatırımla en son değerlemeyle kapattı geçen yılı. Evet. 400 kişiden bahsettik en son. Tabii her gün sayı artıyordur. Kocaman bir ekip. Ve dünyada da çok rekabet olan bir alanda, eş zamanlı çok büyüyen bir alanda. Doğru. Neler yapmak istiyor? Yani önümüzdeki dönemlerde planlar neler? Ya ödüyor aslında bütün az önce aslında sözün başında söylediğim gibi fatura kesen her işletmenin ihtiyacı olan bir ürün. Fiziksel postu, sanal postu, B2B ekranları, açık bankacılık ürünleriyle beraber finans departmanlarını dijitalleştiriyoruz. Buradaki bütün fatura kesen herkesin ihtiyacı var dememin sebebi de şu. KOBİ'ler her şeyini yavaş yavaş dijitalleştirmek zorunda. Evet. Dijitalleştiremeden ayakta duramıyoruz. Ve az önce senin söylediğin gibi personel maliyetlerimiz gittikçe yukarıya çıkıyor. Hem personel maliyetlerimizi stabil tutmak adına. Çünkü finans operasyonu da artıyor. Bankalar, kredi kartları, geçen havaleler, bankalardan dönmüş çekler, takaslar derken orası da ciddi bir operasyon. Evet. Bu operasyonla hepsini tek yerden yöneten bir dijital platform elinizin altında olduğunda işleriniz çok daha kolaylaşıyor ve güvenli olarak yapmasını sağlıyor. O yüzden biz farkındalık sağlayarak yavaş yavaş bir zorunluluk yok KOBİ'lere. Böyle bir ürün işte e-fatura kullanmak zorundasın deyip faturasını dijitalleştiren KOBİ'ye finans departmanında dijitalleştirmek zorundasın diye bir regülasyon olmadığı için aslında bizim ekibimiz ve iş ortaklarımız, bayilerimiz bunu kapı kapı çalarak neredeyse anlatmaya çalışıyor. Danışmanlık verdikleri firmalara anlatmaya çalışıyor. Bu globalde biraz daha kolay. Çünkü zaten her şeylerini bireyselde dijitalleştirdikleri için, kartlar ortadan kalktığı için kurumsal tarafta da bunu yapmak için hevesliler. Evet. Bizde biraz daha ilk önce ya bu bizim işimizi zorlaştıracak. Kart resmi gelmesi kolay. İnsanlar Temkinli yaklaşıyor. girip oradan ödeme yapmazlar. Benim müşterilerim araba tamircileri. Araba tamircisi evine ya da kendisine bireysel olarak e-ticaretten bir şeyler alıyor zaten. Hani öyle bakmamak gerektiğini düşünüyorum. O yüzden yavaş yavaş bilinçleniyor ve bu bilinçlendikçe de bizim müşteri sayımız yukarıya doğru çıkıyor. Şu an kullanıcı sayısı olarak 70 bin kullanıcıyı geçmiş durumdayız. Ve 70 bin noktadan ödeme topluyoruz geçen yılda. Bu yavaş yavaş artacak. Arttıkça da ödeme yapan kurumlarda ya biz böyle bir şeyden ödeme yaptık. Biz de kullanmak istiyoruz. Biz de ödemeleri böyle yapmak istiyoruz diye gelmeye başlıyor. Yavaş yavaş artacağını düşünüyorum. Tabii çok büyük bir sektör, genişleyecek bir sektör. Az önceki bahsettiğim işte şu an biz POS'u yönetiyoruz, banka hesaplarını yönetiyoruz. Yakında kredi kartlarını da yönetip, çeklerini, senetlerini de yöneteceğimiz o tüm banka verilerini tek ekranda yönetebileceği bir alana doğru gittiğinde çok daha keyifli olacak. Evet ve sürekli de geliştiği için sizin de sürekli yeni ihtiyaçları karşılayacağınız bir geleceğiniz olacak demek ki. Aynen öyle. Çok çok önü açık. Evet. Peki en klişe soruyu soruyorum şu anda, bir onu değerlendirelim. Yapay zeka bu işin neresinde? Ya aslında kullanıyoruz. Şöyle kullanmaya başladık. Siber taraftan önce ilk önce şirketlerin bizim ürünleri kullanım alışkanlıklarına baktık. Ya nerede ihtiyacı var bu ürüne? Tahsilat nerede oluyor? Ve bu olduğunda otomatik bir şey yapsın. Ne yapsın? Ben finans departmanlarına dirsek dirseğe oturuyoruz, gözlemliyoruz. Ya fatura vade takip ediyorum diyor. Okey. Faturası Gökçe'nin 10 gün vadeli ise 9. gün sistem otomatik diyor ki Gökçe 9. gün oldu, yarın 1001 nolu faturanın ödemesi geliyor. Evet. Ödemek için tıklayınız gibi. Aslında tahsilatın ucunda buna başladık. Sonra Gökçe'nin ödediği kredi kartlarını biliyorum artık yavaş yavaş. Hangi kartları taksitli mi yapıyor, kullanım alışkanlıklarını biliyorum, tek çekim mi ödüyor, kendi kartıyla değil müşteri kartlarıyla mı ödüyor, ortalama hacmi ne, bunların hepsini aslında makine öğrenmesiyle sisteme öğretiyoruz. Sistem de bunu bir rate'liyor. Bu arada manipülasyona çok açık bir veri bu. Evet. Çok Evet. çok farklı alışkanlıklar olabiliyor. Ara ara çok farklı veriler geliyor ve Evet. bunları da bize uyarıyor sistem. Diyor ki bak bu böyle bir şey yaptı, bu nedir gibi. Bizi uyarıyor ve biz de dönüyoruz. Şimdi güvenlik tarafında ise biraz daha bizim o fraud setlerinde AI teknolojisiyle beraber
manuel yaptığımız gözlemleri, bize uyarılarda onun da gidip bir yerleri tetiklemesi ve bir şeyleri uyarmasıyla alakalı hem üye işlerine hem de kart sahibine bildirimler yapacak hem de bankalara bildirimler yapacak modüller ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Çok güzel. Burada da biz kendi işimizi de kolaylaştıracağız. Hem raporlama yapacağız hem bildirimleri de otomatik yapacağız. Kartı çekiyorum çekmiyor. 3D ekranı gelmiyor. Sisteminiz bozuk. Hata var. Aslında değil. Hani Fraudset'in blokladığı bir iş ve bunun da neden olduğuna dair ona hemen bildirimler gönderip o bildirimi de o ekrandan değil de özelden gönderip, çünkü o da bilmeyebilir. Çalıntı kartla bir müşterisi geldi. Bu kart çalıntıdır ya da çalıntı riski Evet. vardır dememek gerekiyor ekranda. Üye işleri de bizim tarafta, masanın bizim tarafında olduğunu hissederek bu kartla işlem yapıyorsun ama bu böyle çalıntı bir kart riski vardır. Bunu bir teyitle ve bize bir bilgi dön gibi. Sen de müşterinin üzerinden Evet onu evet, çünkü yönlendirmeye çalışıyorsun. ilk set üye işleri demiştim yani, ilk kontrol Evet. onda. Çünkü o biliyor o işlemin ne olduğunu. Biz hiç bilmiyoruz. Biz o müşteriyi de tanımadan, o kart sahibini de tanımadan bir işlemi anlamaya çalışıyoruz. İlk kontrol onda, sonra bizim tarafta ve Oradaki banka. bilincin çok iyi olması Evet, lazım. evet, evet. Çünkü orada da art niyetler olabiliyor. Evet. Bir Onu- de ben işin bu arada karanlık tarafını söyleyeyim. Yapay zeka ne kadar iyi niyetli kurumlar için gelişiyorsa aynı zamanda kötü niyetli Tabii. hackerlar için de gelişiyor. Ve artık belki hacker olmayan birinin bile bir siber dolandırıcılık yapması çok çok kolay. Tabii ki, tabii ki çok kolay. Ya şu an işte GPT ile beraber artık sunumlarımızı bile ona hazırlatırken Evet. her bilgi orada, ama yazılım olarak, yani biz teknoloji üreticileri olarak ben hep şey söylüyorum. Ya bu ürünlere ne verirseniz onu alırsınız. Evet. Biz bir şey vermeliyiz, öğretmeliyiz ki ondan onu alalım. Doğru metotlarla, doğru algoritmalarla bir şeyler vermemiz lazım. O setler dahilinde de Türkiye'deki regülasyonlara uyacak şekilde bunların hepsini uyguluyor oluyoruz. Zaten hani son olarak şey de söyleyeyim. Regülasyonlarla beraber biz sızma testleri, bizim tarafta bunların hepsinin olması gerekiyor. Saldırı testleri, bunların hepsi Evet, yapılıyor. zorunlu olarak. Zorunlu olarak yapılıyor ve bütün önlemler alınıyor. O çerçevelerin hepsi çok kalın çizgilerle belirlenmiş ve bunları bildiriliyor. Bildirildiği için de hiçbir problem olmadan bu tarafı yönetiyoruz. Buna kullanıcı bacağında AI ile beraber sunduğumuzda artık her şey aslında çok safe alanda gitmeye devam edecek. Evet, yani çok olumlu bir yerden her şeyin daha güvenli ilerleyeceğini söyleyebiliriz Evet. ama teknoloji her yere eş oranlı Doğru. geliştiği için kötü tarafta da gelişiyor, dark tarafta da gelişiyor. Aslında biz hep konuştuğumuz şeyleri belki tekrar ettik. Hani bu tekerrürler çok basit ve çok kritik konular. Doğru. Kullanıcının, firmanın ne yapması gerektiğinden bahsettik. Hani şanslıyız ki Türkiye'deki otoriteler ve kural koyucular bu konuda çok önde, ödeme altyapılarında. Buradaki iş, sorumluluk kullanıcıya ve kurumlara düşüyor. O bilinçle sahip oldukları sürece aslında yukarıda bütün her şey hazır. Yani arka taraftaki teknolojide ve bankalarda bunlar hazır. Oradan gelen verinin düzgün geliyor olması çok önemli. Oradaki bireysel ve insanlar ve kurumlar gerçekten bu işe kendilerini kontrol altına alacak şekilde ilerlerlerse zaten hiçbir problem yok. Evet. Dikkatli olmaları gerekiyor herkes. Çok dikkatli olun. Evet. Çok teşekkürler Erman. ederim. Ağzına sağlık, ayaklarına sağlık. Ben çok teşekkür ederim Çok davetiniz için. bence hepimiz için önemli bir konu oldu bu. Umarım hep birlikte daha bilinçli bir şekilde internet dünyasında var olmaya devam ederiz. Siberosfer'in bu bölümünde ödeme sistemlerinde neler olduğunu konuştuk. Çok konuşuruz aslında. Her gün farklı bir siber saldırı, bir siber olay oluyor. Burada nihai sonuç kullanıcının ve kurumların omuzlarında çok net ve çok büyük bir sorumluluk var. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.